Hmo no na, lub 2 hlis ntuj, vas thib 8 2025, thaum 9 moo Minnesota lub sij hawm, thov caw nej tuaj koom tau muas ntaub rau lub xov tooj cua muaj zeem muag 425-407-7060. Muas ntaub tus former hais plaub cev lus rau cov judge ntawm Keeb Thawj Xeeb Hmoob Teb Chaws, nws yuav tuaj rau lub xov tooj 425-407-7060 tuaj clarify txog ntawm nws 60 phav nyiaj uas nws tau coj los pab Keeb Thawj Xeeb. Es hmo no nej sawv daws tuaj mloog na, hais tias muas ntaub no cov nyiaj 60 phav muab pab Keeb Thawj Xeeb ntawd tseeb npaum li cas no na. Es ntsib nej tau hmo no, ua tsaug.